E Siman Santo ta bini unda nos ta medita. E prome a cuminsa cu djadomingo di Rama, entrada triunfal di Jesus na Jerusalem, e entrada triunfal. Anto e Siman Santo nos ta medita despues e Trido Pascual, kier men e siman unda Jesus ta celebra cu su discipelnan e institucion di Eucaristia, e Pasion, djabierna Santo y e Resurreccion, e Vigilia Pascual. Den nos parokia nos tin diferente actividad, manera nos a bisa nos kier mantene nos fielnan den den e deseo ey no e si di anhela di topa cu Jesus. Anto por ehempel djaranson santo nos tin den nos parokia seis ora y media recepcion di olionan si si ban pasa arzobispo Charles Jason a bendiciona e acetanan y den nos parokia nos ta bay tin manera pa recibi e setanan. Djaweps, for di nuebe or di mainta nos tin oracion di laude, despues atardi e institucion di Eucaristia seis or y mei. Djabierna nos tin e celebracion pa tres or di atardi, pero algo cu anochi nos ta bay den bario. Nos ta bay medita e shete dolornan di Mama Maria, nos ta cana cu Santo Sepulcro, cu imagen de la Dolorosa y nos ta reza tambe cu nos pueblo den bario. Djasabra anochi nos tin e Vigilia Pascual. E aña aki nos tin un sorpresa pa e muchanan. Pa e muchanan nos tin un sorpresa especial. Djasabra anochi shetor y djadomingo mainta ochor. Un un sorpresa pa tur e muchanan. Nan ta bira contento di bera cu si pasobra nos kier celebra e resurreccion di Señor cu alegria, cu realmente lo mas importante cu Dios a stima nos y cu e siman aki nos ta medita riba esey, e amor di Dios pa cada un di nos. Nos ta pidi un bendicion especial na nos bon Dios pa nos pais Aruba. Mas cu nunca, mi rumannan, nos por perde tur cos, pero nunca e fe. Nos a descubri cu loke ta material por bin, por bay, e tey, no tey, e por caba. Pero loke ta di berdad, loke ta e fe, e salu, mi rumannan, ban ripara cu esey loke ta di berdad. Tur lo otro cos ta un, ok, nos tine pa disfruta un momento, tur e otro cosnan material ta pa momentonan. Pero loke ta di berdad, loke ta keda pa semper ta e amor, e fe, e speransa, e salu cu nos ta pidi Dios esey, Señor, yena nos cu salu y esey ta suficiente pa nos gradici Señor y nos tur tin e oportunidad awe nos a habri wowo pa yama Dios danki y mi rumannan keremi Dios ta bendiciona nos hopi mas.